Nyob zoo rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab uas tau los ntsib nej nyob rau hnub tim 20 lub ib hlis xyoo 2023 no. Los ntsib nej nyob rau hnub no kuj muaj xov xwm tseem ceeb nyob rau hauv ntiaj teb no coj los nthuav qhia rau nej sawv daws tau paub. Uas no yog sib cog mus saib nyob rau Taij Vaj tso, uas yog Taij Vaj no kuj tau qhib sij hawm rau tsoom poj niam tau mus ua lub luag hauj lwm uas poob zeej ntau dua qub. Raws li hwm tsam pov hwm teb chaws ntawm Taij Vaj kuj tau hais paub tias muaj 220 leej poj niam uas yog tau tawm lub luag hauj lwm lawm tab sis kuj rov qab tau txais kev tso cai mus koom rau kev xyaum uas poob zeej. No yog thawj zaug uas yog yuav tau pib nyob rau tais maj thib ob nyob rau xyoo no. Nyob rau kev sim zaum no, ua ntej no hwm tsam pov hwm teb chaws kuj tau muab lus pom hais tias vim nyob rau hauv pab pawg poob zeej tsis muaj xab kev nyob phab txaus uas yuav txais yuav cov txiv neej thiab poj niam tau. Uas yog xov xom ntawm Taij Vaj kuj hais tias qhov no mas yog ib qho uas txwv poj niam tsis pub nkag mus koom rau kev ua lub luag hauj lwm. Raws qhob mus uas tau nthuav qhia nyob rau xyoo 2021 pom tau hais tias Taij Vaj no muaj cov poj niam mus koom ua lub luag hauj lwm tsuas yog 15 feem pua xwb. Tab sis feem ntau kuj yog ua hauj lwm tsis cuam tshuam txog rau kev ua tsov ua rog. Nyob rau kev ua lub luag hauj lwm zaum kawg nkaus no kuj yog ib feem xyuam uas tau muaj kev ntxiv lub zog ntxiv nyob rau kev npaj txhij yuav tau txais kev ua tsov ua rog. Ntawd kuj yog xov xwm nyob rau Taij Vaj. Txuas ntxiv no yog xov xwm nyob rau Lav Xias, uas yog Vladimir Putin tuam thawj teb chaws Lav Xias kuj tau hais tias Lav Xias yuav tsum yog tus uas tau txais kev muaj yeej xwb nyob rau tsov rog Ukraine Lav Xias zaum no. Yog li ntawd nyob rau sij hawm no kuj yog ib feem xyuam tseem ceeb nyob rau kev mus ntoj ncig xyuas hoo ngas uas cuaj yeej riam phom nyob rau tuam ceeb Saint Petersburg. Uas yog hnub no cov neeg ua hauj lwm nyob rau teb chaws Fab Kis kuj sib cog tseg tsis mus ua hauj lwm, suav nrog rau tej khiav tsheb ciav hlau, tej tsheb doi xaj, tej tsheb khiav hauv qab av mus txog rau tej kev yas nyob hoom saum nruab ntug los kuj sib cog tseg tsis mus ua hauj lwm nyob rau hnub no txhawm rau tuaj pab thuab tab txog rau nab nyob npais kev hloov pauv los ntawm thawj nab thij npus dis los yog tuam thawj teb chaws nyob rau teb chaws Fab Kis ntawd, uas muaj kev yuav lwaj txog rau kev ua hauj lwm mus ntxiv ob xyoos los ntawm 62 xyoos mus ua 64 xyoos. Tab sis txawm li cas los xij, tuam thawj teb chaws Fab Kis kuj tseem hais tias li cas los kuj yuav ua mus kom tau. Ua ke no hwm tsav dag zog kuj tau tawm los hais tias kev nthuav txav sij hawm kev ua lub luag hauj lwm mus ntxiv ob xyoos, txhais tau hais tias yuav ntxiv nyiaj ua num rau lab npum tau txog ib xyoos no yog 19,000 dollar Xas Has Las, uas yog tuam lej ntawm tseem fwv xwb. Tab sis niam txiv pej xeem thiab cov neeg ua hauj lwm kuj tsis txaus siab rau tseem fwv, uas yog tseem fwv yuav tsum muaj nab nyob npais nyob rau lwm hom, txhawm rau xab nab xab num nyiaj laus, tsis yog hais tias yuav nthuav txav los yog yuav ntxiv hnub nyoog kev ua hauj lwm mus ntxiv ob xyoos. Tham txog fab kas mees ntawm teb chaws Viaj Nam uas yog nyob rau hnub tim 18 lub ib hlis xyoo 2023 dhau los no, yog Ngiam Txuas Fum, tuam thawj teb chaws Viaj Nam tau lam tawm nws lub luag hauj lwm uas tuam thawj teb chaws ntawg ntiag, uas yog nyob rau hnub tim 19 lub ib hlis xyoo 2023. Thawj xab phas nib tib npas nyas ntawm Viaj Nam kuj tau tso cai kev lam tawm nyob rau zaum no lawm thiab kuj tau teeb tsa lwm tuam thawj teb chaws los ua tus tuav lub luag hauj lwm ua thawj teb chaws Viaj Nam txuas mus kom txog rau thaum lub tsib hlis. Yog Ngiam Txuas Fum muaj hnub nyoog 68 xyoos, nws tau ua lub luag hauj lwm ua thawj pwm tsav rau xyoo 2016 txog rau xyoo 2021. Dhau ntawd los nyob rau xyoo 2021 kuj tau txais kev txhawb nqa ntawm Phab Khom Mu Nis Viaj Nam los ua tuam thawj teb chaws txog rau niaj hnub uas nws tau so no. Nyob rau sij hawm uas nws ua lub luag hauj lwm ua tuam thawj teb chaws kuj tuaj yeej ua tau ntau txoj hauj lwm tseem ceeb. Tseem ceeb tshaj plaws yog lub luag hauj lwm huab noj zais haus nyob rau Viaj Nam uas yog tuaj yeej ncaws tawm ntau leej tsoom coj qib siab ntawm tsoom fwv ntawm Viaj Nam tawm. Thiab kuj pom tau hais tias lag luam ntawm teb chaws Viaj Nam kuj muaj kev nthuav txav nyob rau 8%, thiab yog ib qho uas siab tshaj nyob rau Axias. Teb chaws Viaj Nam no yog tuaj yeem rub tau kev nqis peev ntawm npaum li xav txawv teb chaws uas yog cuam tshuam txog rau kev tsim ua ntawm teb chaws Suav, uas yog kev tshaj tawm lam tawm lub luag hauj lwm nyob rau zaum no ntawm yeej Niam Xuam Fus, kuj yog tau txais yuav Yej Vuas Thi Eng Xuam tus los tuav ua lub luag hauj lwm ua tuam thawj teb chaws tus tshiab, thiab kab hais tias yuav tau txais yuav nyob rau rooj ncauj lug xab phas heev xaj nyob rau lub 5 hlis tom ntej no. Nyob rau niaj hnub tam sim no teb chaws India yog ib lub teb chaws uas muaj tsoom neeg coob nyob rau an dab ib hauv ntiaj teb uas yog nyob rau nrab lub 4 hlis xyoo 2022 dhau los no. Teb chaws India tseem muaj tsoom neeg coob yog an dab thib ob uas yog hoom los ntawm teb chaws Suav xwb, tab sis nyob rau hauv xyoo no kiag teb chaws India yog txeeb tau Suav ntej mus lawm. Kab tias nyob rau xyoo 2050 India yuav muaj tsoom neeg coob txog 1670 lab leej. Nyob rau sij hawm no Suav yog muaj tsoom neeg tsawg nqis los tshuav li 1 lab 312 lab leej xwb, uas yog tus xiauj xam ntawm pawg New Delhi tau hais txog qhov zoo thiab qhov tsis zoo ntawm tsoom neeg coob nyob rau teb chaws India hais tias, nyob rau qhov zoo yog India yuav muaj tsoom neeg hluas coob thiab yog ib qho txiaj ntsim rau fab lag luam, yuav ua rau teb chaws India muaj dag zog yog tub ntxhais hluas coob, yog ib qho txiaj ntsim zoo heev rau lub teb chaws. Tab sis nyob rau ib qho yog hais tias tsoom neeg coob ua ntu zus kuj yuav muaj kev txwv nyob rau fab kam noj kev haus, kev saib xyuas lub nrog cev xws li kev kho mob nkeeg mus txog rau kev kawm ntaub ntawv. Tsoom neeg ntawm teb chaws India kuj yuav coob ua ntu zus nyob rau 40 xyoo tom ntej no, txawm hais tias a tas kev coob ntawm tsoom neeg India yuav maj mam tsawg zuj zus los los kuj xij, tab sis nyob rau tam sim no 27% ntawm tsoom neeg India yog muaj hnub nyoog 15 txog rau 49 xyoo. Tau ua rau teb chaws India no yog ib lub teb chaws uas muaj tub ntxhais hluas coob heev, thiab tsuas yog ib lub nyob rau hauv ntiaj teb xwb. Qhov mus los ntawm oo kas ntxhawm rau kev koom tes thiab kev txhim kho lag luam nyob rau xyoo 2021 tau hais tias tsoom neeg muaj dag zog tsis tsawg li ntawm 9 lab leej. Tus lej no yog ib qho uas ntxiv ua ntu zus mus txog rau qhov uas muaj coob tshaj 1000 lab leej nyob rau 10 xyoo tom ntej no. Kev coob ua ntu zus ntawm cov uas muaj dag zog yog ib qho uas tseem ceeb, thiab yog ib feem uas teb chaws India yuav tsis ntsib rau kev tsis muaj dag zog nyob rau yav tom ntej. Tab sis tsoom neeg hluas 900 lab leej kuj yuav dhau mus ib qho tsis zoo rau hauv sim neej ib yam nkaus li thiab. Nab nyob npais ntawm tsoom fwv kuj tseem tsis tau muaj kev tsom phiaj xwm txais yuav kom tsim nyog, tseem ceeb mas yog teb chaws kawm ntaub ntawv thiab chaw ua hauj lwm uas yuav tuaj yeem txais yuav kom lawv muaj kev txhim kho thiab tau txais sij hawm ua lub luag hauj lwm. Uas yog raws kev hais qhia los ntawm xum kev ceev faj India kuj tau hais tias tsoom neeg India 40% yog tsis muaj hauj lwm ua. Nyob rau niaj hnub tam sim no muaj cov uas kawm tiav coob leej, tab sis tsis tuaj yeem nrhiav tau lub luag hauj lwm uas yam tsim nyog raws li qhov nws kawm tiav los. Muaj ib co kawm tiav pas lis nyas ej, tab sis yuav tsum tau lam mus ua lub luag hauj lwm rau tsoom fwv uas yog tau txais nyiaj hli no ib hlis yog 4 lab tawm xwb. Xab tham npas Mexico Board tau ntaus nqi hais tias tsoom fwv India yuav tsum tau tsim lub luag hauj lwm nyob rau phaj qoob loo kom tau nyob rau xyoo 2030 txhawm rau txais yuav cov uas kawm tiav kev kawm ntaub ntawv thiab nkag mus rau kiab khw dag zog. Tsoom neeg saib sawv daws, lub teb chaws twg muaj neeg coob tshaj plaws los nws kuj ho tsis zoo thiab. Nyob li ntawm qee lub teb chaws uas muaj neeg tsawg heev los kuj ho tsis zoo thiab, vim hais tias neeg coob dhau lawm kuj yog ib qho uas tshawb nrhiav lub luag hauj lwm uas nyuaj. Ho yog li ob yam no kuj yog ib qho txheej xwm uas tsis tshua zoo ib yam nkaus li thiab. Xov xwm hnub no muab tham los tso tseg li no xwb, sawv daws nyob zoo.